Nyob zoo na, hnub no kuv yuav los tham txog ko la nis uas 6,000 dollar na. 6,000 dollar ntawd no ces yog muaj cov niam cov txiv coob coob leej los hu xov tooj los rau kuv tias tij laug xav kom koj sim los tham txog qhov uas 6,000 dollar no rau peb sawv daws tau mloog, ces ua tsaug ntau rau nej cov kham tham na. Yeej yog coob leej kawg nkaus hu xov tooj los noog qhov no xwb. Ces hnub no kuv tsis tshua muaj sij hawm thiab ces kuv yuav teb qhov no rau nej tau mloog seb 6,000 dollar no yog dab tsi na. 6,000 dollar no no ces yog ko la nis koj mus xam phaj tau ces koj them 6,000 dollar rau lawv na. Xam phaj tsis tau ces tsis them nyiaj na. Ces kuv xav los qhia nej cov ua niam ua txiv tias kev khiav ntaub khiav ntawv tsis cam pes nej mus khiav 6,000 dollar tiam na cov niam cov txiv na. Nej tuaj txog rau sab Amelikas teb, 6,000 dollar khwv tsis yooj yim os, nyuaj nyuaj na. Ib hnub no nej heev kawg nej khwv tau 100 dollar xwb na. 100 dollar kev noj kev haus, kev siv txhua tsav txhua yam nyob hauv na, txhua txhua hnub yog 100 dollar. Tsis yog tias ib hlis no koj tau ua li 30 hnub na, tej hnub xyov koj puas tau ua zog na. Hais no rau nej, es kuv twb piav yav tas los rau nej rau sawv daws tau mloog lawm hais tias ib lub hlis no koj tau ua zog yog 20 hnub xwb ces twb yog tau dhau lawm na. Vim tias dag zog nyob rau hauv teb chaws Amelikas no tseem ceeb tshaj plaws lub nroog kuv nyob no nws tsis muaj zog rau nej ua ntau na. Ho yog nyob rau sab qaum teb tej ntawd no ces kuj muaj cov zog qab rooj tej ntawd rau nej sawv daws ua, tab sis nws tsis yooj yim na. Nej cov visa yog visa thoob thiauj ces nej ua tsis tau cov zog uas thwj toob tas lawv peb kom nais na, thiab kuv yeej tsis nej nam hais tias nej tuaj txog nej ua dag ua zog. Es nej tuaj txog lawm 6,000 dollar nws tsis yooj yim rau nej na. 6,000 dollar nej muab pub rau nej tej me nyuam mus chim pees huam yuaj ua lwm yam yeej tau lawm na. Kuv xav qhia nej cov ua niam ua txiv tias tuaj txog rau sab Amelikas teb yog thwm visa thoob thiauj xwb ces nej heev kawg tsuas tuaj mus saib nej cov txheeb ze lawv muaj nyiaj tau li cas ces nej tau li ntawd xwb na. Ob lub hlis ntawd mus has peb lub hlis ntawd nej yeej uas lawv yeej muab tsis txog 6,000 dollar pub nej ib zaug li na. Tshuav nej li pib nyoob hoom yog mus los yeej pas mas 2,000 tawm dollar na. Ho nqi lwm yam twb tsis tau laij, es 6,000 dollar laj laj khwv tau es nej xav zoo zoo nej mam los ua ntaub ntawv nrog lawv es kuv xav tias kev khiav ntaub ntawv tsis cam pes ntiav tus kim kim na, ntiav tus pheej yig los kuj tau. Tsuas nws qhia nej zoo zoo xwb os cov niam cov txiv, nej txhob mus ntseeg tej ntawd. Yog nej ntseeg tej ntawd ces yog nej xam phaj tau ces kuj zoo ib zaug rau nej uas nej tuaj pom lub teb chaws tim no na. Tab sis ko la nis nej tuaj txog lawm, nej ho khwv tsis tau ne, nej tej me tub me nyuam ne, nej ho mus lob nuj lob nqi rau lawv, lawv tus them na, los yog nej tuaj txog tim no, nej khwv ciaj khwv tuag nej tsis so li, ua mus ua los ces nej muaj mob muaj nkeeg na. Teb chaws Amelikas kev kho mob kim kim, es kuv tsis xav nej nam nej cov ua niam ua txiv tuaj mus ua khwv ua ciaj ua tuag kom tau 6,000 dollar coj mus them nuj them nqi, twb tshuav nqi pib nyoob hoom yog 2,000 tawm dollar ces muab laij tag nrho tias nej tuaj mus ua si xwb no ces nej twb siv tas yug luaj 9,000 dollar na. Es phai ntawm peb lub hlis nej mus khwv qhov twg los them 9,000 dollar na? Los yog nej cia li yuav mus tuam visa li lais duaj visa na. Nej duaj visa los nej tuaj txog teb chaws no nej tsis muaj ntaub muaj ntawv, nyob nyuaj tshaj plaws yog thaum muaj mob muaj nkeeg na. Thaum tsis muaj kwv muaj tij tsis muaj txheeb muaj ze pab nej, nej yuav ua cas nyob na? Ces kuv xav qhia li no rau nej cov ua niam ua txiv, es nej xav zoo zoo kev yuav them 6,000 dollar thiab tshuav pib nyoob hoom ntawd nej xav zoo zoo na. Kev xam phaj ces nyob ntawm nej li nkees khais xwb na, kuv yeej hais tag lus rau nej tias ib, kas nkas kas ngas ntawm nej zoo, ob, pov vaj kas dawm thav seb yus puas yog neeg thoob thiauj tiag tiag na. Vim tias cov visa nej mus thov ntawd yog visa thoob thiauj ces nej yuav tsum yog tus neeg nyiam nyiam thoob thiauj, thiab nej tsum muaj laj muaj kam zoo, muaj nyiaj zoo, muaj npaum li xav zoo los yog ua hauj lwm nyob rau hauv pas das oo kas es kas xoom too taag tej ntawd nej thiaj li yuav muaj oo kas tau na. Thiab los mus rau cov tub lag tub luam kuj tseem yuav muaj oo kas tau, tab sis nej tsum muaj pov vaj kas dawm thav, nej thiaj li yuav muaj oo kas xam phaj tau cov visa thoob thiauj yog visa khoom los xa las Amelikas na. Ces tus thuj lawv yeej tsis neb rau cov neeg tham ma das tuaj mus thoob thiauj nyob rau sab Amelikas teb na, lawv ntseeg tau tias koj tsis muaj laj muaj kam zoo ua ces koj mus txog teb chaws Amelikas ces koj yeej yuav duaj visa koj yeej yuav nyob li na. Ces lawv thiaj li tsis kam rau nej sawv daws tuaj mus, thiab nej cov visa thoob thiauj yog visa tuaj mus ua si xwb, 6,000 dollar tsis yog yooj yooj yim nej yuav khwv tau cov niam cov txiv na. Es nej xav zoo zoo thiab kuv cov video no kuv tsis yog tawm los to tab rau cov neeg khiav ntaub ntawv na, tab sis kuv hlub mos tshua txog nej cov niam cov txiv uas nej ntshaw ntshaw txoj kev taug kev tuaj mus rau teb chaws Amelikas. Nej kuj cia cia siab tias tuaj txog ces nyiaj yuav nyob pawg lug ntawm tej ntug kev nws tsis yooj yim li ntawd na. Kev khwv nyiaj nyob rau sab tim no los yeej khwv nyuaj nyuaj thiab, tab sis muab txhais tau tias yog koj khwv tau me ntsis es koj muab xa mus rau teb chaws Nplog ces muaj muaj nqis xwb na. Tiag tiag ces cov nyiaj no nyob rau teb chaws no los yeej siv loj ib yam nkaus yus nyob teb chaws Nplog ib yam na. Ces nej ho xav zoo zoo seb puas tsim nyog rau nej cov ua niam ua txiv es yuav mus khiav ntaub ntawv xa lam 6,000 dollar thiab tseem tshuav nqi pib nyuag tej ntawd na, es xav zoo zoo seb yus puas hlub yus tej me nyuam na. Yog yus xav xav khwv nyiaj ces nyob teb chaws Nplog yeej khwv tau ib yam nkaus thiab na. Tsuas yog nej ham khwv tsis tau raug vib thim tej ntawd, nej txhob mus nrog lawv ua lam ua luam li lawv cov luam twg es lawv ua tau nyiaj mas yus txhob mus ua na. Koj mus ua nrog lawv ces ua coob zus tuaj lawm ces sib kev las khas ces poob qi tag lawm ne cov phooj ywg, cov niam cov txiv. Es nej yuav tsum mus ua yam uas luag tsis xav ua tab sis yus thiaj ua tau na. Yog yam ntawd yog ib co dag zog uas muaj ntsis nyuaj no ces nej kav tsij mus xyaum ua cov ntawd na. Teb chaws Amelikas los cov niam cov txiv nyob rau sab tim no los yeej yog ua cov zog uas nyuaj nyuaj lawv thiaj tau nyiaj na. Kuv saib muaj hais tas ncaj tias lawv yeej khwv tshaj plaws, lawv yeej khwv tshaj peb nyob rau teb chaws Nplog es kuv xav kom nej rau rau siab ua dag ua zog nyob rau yus lub teb chaws xwb los yeej txaus noj txaus haus na. Yuav kom muaj nyiaj li teb chaws tim no mas kuj pem nyuaj thiab na, tab sis txawm li cas los 6,000 dollar kuv khuv xim nrog nej xwb. Es sib tham li ntawd xwb os cov niam cov txiv, mam sib ntsib dua na.